Governu aprova alterasaun dahitu ba Dekretu-Lei númeru 15/2008, ne'ebé regula pensaun ba kombatentes no mártire sira libertasaun nasionál nian. Enkontru Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu dekretu-lei rua ne'ebé aprezenta husi Ministru ba Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Wansoru, kona-ba alterasaun dahitu ba Dekretu-Lei númeru 15/2008, loron 4 fulan Juñu, ne'ebé regula pensaun ba kombatentes no mártire sira libertasaun nasionál nian, no alterasaun daruak ba Dekretu-Lei númeru 5/2012, loron 15 fulan Fevereiru, ne'ebé regula prestasaun pekuniária únika ba kombatentes no família mártire libertasaun nasionál nian. Alterasaun sira ne'ebé propoin ho objetivu atu garante armonizasaun rejime ne'e ho Lei númeru 3/2024, loron 12 fulan Juñu, ne'ebé halo alterasaun datolu ba Estatutu Kombatentes Libertasaun Nasionál, introdús medidas hodi simplifika tramitasaun administrativa, klarifika rekizitu no prazu, no reforsa knaar Konsellu Munisipál sira hodi fó apoiu ba benefisiáriu sira. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.